23? Babawiin namin yan, ha? Wala! Gagawa na yan. Gagawa na yan. Mahasal sa buhay mo. Wala tayong number 1 nila. Ayun na, dumating na. Busan. Papasok. Magaling. Galing. Maliksi? Wala na nasabi mo dyan? Eh, mafia. Anuin mo, Lan? I-distract mo. Ay! Shoot! Wala kang ulam! Kanin na, kanin! Kompletuhin pa ha, para may ulam ha? Ano pa? May kanin ka na, ulam na lang. Sausawan pa! Ay! Basa! Shoot! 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 Ay! Ay! Di ba yun? Wala! Sige ha, may ulam at kanin ka na. Isa pa, para may arsi ka pa. 1 litro! Shoot! Shoot! Wala yan! Meron na! Meron na! Meron na! Ulam at kanin! Shoot! Ay! Very good! May kanin na, may kanin. Foul pa, number 13. Siya na hinawi. Wala! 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 Oh, sayang, di pinantay. Wala! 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 Number 1 binangga si ano? Badilya. Hindi na tina. Rabel. Very good! Very good! Ano yan, flip? Hey, Balong! You too! Wala! Ay, isa! Ah! Ay! Ay! Bakit Nawalan na. Ay! Blue ball! Oh, mali. Nice! Sa atin pa rin. Ah! Ay! Bakit? Ay! Takbo! Shoot! Ay! Una, ulam mo, tsaka ano, soft drinks. Foul. Buti na lang. 13. Ultan mo na number 13, dali. Des, isang mas, idong ba kaya ayun? Ayun na pala na. Wala. Wala. Ay, Lagi pa naman sure bet yan. nakailan talbog. Wala!
Wala na. Tama na po yung isa, please. Wala! Yan, thank you po. Ayun, kay Kuya Jay. Ay! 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 Wala! Wow! Balong! Idahas nyo! Yan! Shot! Why? Very good! Nice! Kompleto na kanin. Kanin with passion. May extra rice ka pa! Dapat rice na yan! Hindi naman tumama eh. Ay, dami na nilang shoot. Ah, number 9? Ay, number 9 pala. Wala, kuya. Ayan. Wala. Yan, thank you po. Yan yung tropa ni Aileen eh. Wala yan. Wala ulit, kuya. Please. Ah, sige, thank you. Okay lang. Okay, number 6, rainbow. Ay! Oh! Ano sabi? Ano yung gano'n? Ano yung... Papaliwanag nyo rin sa amin. Nice, Ray! Sabi ko sa'yo, tropa mo talaga si Dolphy. Oh! Kainis ka, Ray! I hate you! Ayun! Why? Why? May pito pala yun? May pito pala. Oo. Ha, 13 ulit? Graduate na yung kuya! Wala. Wala. Oh! Ah! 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 Oh! Oh! Ah! Yes! Pasa mo! Shot! Yay! Tan, shoot! Pan! Kumpleto ka na ulam at kanin sa kasama. Shoot mo ba yan para may extra rice pa? Woo! Bawas na soft drinks, Ton. Bawas na soft drinks. Woo! Ganda naman ang bola! Sorry, hindi ka naman DK. Wala. Yes! Nice! Yan, Tine! Shoot! Why shoot? Foul number... Shoot niya! 19. 19. Mr. Trima, shoot! Shoot Wala pa! ka na kape. Ah! Meron ka na. Very good! Compliment ka na. Yes, soft drinks, yes, soft drinks. Yan na, soft drinks na sa kutsara. Ba ayaw magutom nun? Ay! Ay! Sakto ba? Shoot! Bakit ba? Wala. Nakay mama susi. Foul number 3.